Cho da mai mami aja Ramror Entertainment wui movie, Charawui, hi khayā kali nawui theikakhuili Tangkhul movie hi reisangda leila? Chi hi thāda nawui kaphaning yong hānglu. Iya, aja hi o hi lei zam theisā. Kha program akha vālaga horchakta ungtālaga, hi rāyanglaga, kathāda shoksānikhala chi phaning phaning ching jina. Kha chi rāyanglaga, Ramror Entertainment wui hi ajana kakathumna, ya? Kha kakathum hili ina saikhamachuklaga, thāda Tangkhul, ithumwui Tangkhul movie industry wui lungli athum sārāshungda khaleili, ajawui ina sāyanglaga chuimeikharā phaninga. Kala movie hi tamkhui kapai lei, lei kapava, arui athangwui, ithum AIDS wui, HIV wui maram chili khikha chili, ithumnava chili, Vareshiwui alungli, ithumwui rāna masākhuipai, masārarphungna, maraikharar kazatna hiya da, kakhuiak lei, then marai kajuli, chithāda, oi, ithumwui rā chili shizangkava, maraikapai kaho chi maleimana kaji akha, da practical sālāk kahai akha, tamchithei kahai lei la. Then iye ningdala chi phaningchinglaga, phaning, kashāda maraimishap, chi akha phaningkhui. Then hi tamkhuipailāk kahai akhana. Kala chi langmeida, arui chiwui thili athumna, chikathā shanaobing, kala nao, mibing chi, victim bing chili, thāda otram thathui kahai chi, thāda sāthui kahai chi, ithum alunglila. Chi, haklāk eina sākapai ot lei, lei. Then, practical sālāk, yeah, yeah. Practical sālāk. Then, yeah, chi shokshonda khalei ot akhala. Chi thāda. Okay. Tara nana suggestion rāmihaola, Ramror Entertainment wui vang nawui vang eina, thāda suggestion, next movie kashokli thāda, teomeikha shichinkapai khikha leisāla, chi leikha thāda share sāmi, nawui kaphaning. Ai, arui hi ithumwui alungliva, aruiwui eina tamva thāda ithumwuili message spread sākhavai channel akha hāngleihaomo. Then arui chithāda vāshung, chi ithumwui society lila, athang athumna haophokli khangkathāda ithumlila, hina channel akhana ithum society li shape sāki chi, horchakta shokpamra mungpok. Chi hāngngai. Chieina thāda katom chingra, wui thāda mathang mathang vāshi chi Tangkhul society khangachei kachungkha rālapai. Movie wui scene khamathā kachungkha leikha, thāda scenes wui leikha chi, tamching maphaninga. Ai, phaninga ya. Chiya, chida hānglo. Chiya, ina sāzama chi chiya. Avava china. Maishala chi. Maishala. Maishala chi. Maishalana, ana sāda khalei chi, ana thāda pheisāwui mangda phaninglaga thāda sālaga. O hi, kachipāna kānnangla chi matheila, sāzatda khalei chi, chi phaninglaga khuna chi. Chikathā avava chi, tarākha leihaomo. Chieina chi, chikathā chi leihaoda phaninglaga, hi drama na, movie na, kathāla, reality li hila face sāda hithāda shoklei chang chi khangainala da phaninglaga sāchilāk. Mashunga kha aja rākazang saikora moral lesson va katamkhuida leira da phaninga, practical sālāk kahai yaruili shokshungda khalei. Kala shokkarfuki kaji scenario kachungkha, situation kachungkha ithum thāda khayang samphanglaga ringphānāya, dala thāda leira da phaninga. Ramror Entertainment li ningshinaira, naodala, kala. Ningshinaira.